gana entre otro Alex Monson. Ciara pasa su weekend den hotel. Tin un bronceadito ey. Bronceadito ey. Sinta na Indro traha den su cas, ama chapi cura bon. Tin un barbecue tambe. Este bisa festival di arte di palabra den Cas di Cultura. Tawata tremendo 39 obra y poesia presenta Aruba Bonaire Corsou. Pabien pa e ganadornan. Pa locual ta informenan menos bunita, Aruba ta conta cu di 6 accidente fatal cu morto di trafico pa aña 2023. Hopi accidente mes ultimo simannan. Hopi alcohol parce den wega. Varios auto ta baha caminda dal. Nos keda local Colegio Arubano a tene su fiesta pa e 173 graduadonan. Sta bay Merca Internacional den estado di Pennsylvania no nos a menciona awe mainta hopi awa abrupto crea un inundacion formal door di hopi yobida a lastra varios auto bay cune. Mas di 180 millimeter di awa den 45 minuut ta ser raporta. Bai Rusia ta trek Rusia ta trek back e deal di trigo di hariña. Nan ta bisa nan no ta kla pa sigui extende e deal, dus nan ta par'é. Nan ta bisa ku esaki despues di e exigencianan ruso wòrdu kumplí, pasobra tin hopi sankshon riba e pais. Bueno, mundo lo sinti efecto di esaki trigo. Nos ta bai Tunisia y Europa ta cera un deal di paisnan, Tunisia y dus un pais di Sudafrica aki. Esaki ta pa yuda nan economia, pa hendenan no bandona e pais y cruza lama y perde nan bida of subi invadi Europa etc. Ta haci tin varios business model parce cu nan ta hiba hende, bueno, ilegalmente ta papia di mas di 900 miyon cu Tunisia lo haya di IMF y dus mester paga bek. Pero tin un 100 miyon di placa cu lo wordo duna. Amnesty International ta haya rol di Hulanda den e deal aki escandaloso. Nan ta bisa cu Hulanda no ta tumando derechonan humano na serio y ta bisa cu Tunisia tampoco. Nan no lo respeta derecho di hende cu e MOU aki firma. Entonces na Canada brandweer personal a ta fallece atrobe esaki dos dia despues caba cu un brandweer personal. Un hende muher ta fallece door di un mata grandi cu ta cay riba su, riba su cabes. Ayera un otro persona ta perde su vida trahando di purbando di paga candelanan na Canada. Awe ta cuminsa e reunion Mercosur di Mercosur na Bruselas, na Belgica. Esaki ta interesante, 50 lider di Europa lo topa continente Latinoamerica, esta e lidernan di Latinoamerica pa papia riba e reunionnan aki. Bueno, ke sera cierto dealnan, e acuerdo di Mercosur nan ta yam'e, el a wordo presenta fe aña 2018 caba. Den esaki Union Europeo kier firma un acuerdo pa na unda cu ta beneficia Europa pa cumpra na prijsnan mas barata fe Latinoamerica. Pero nan mester tene nan mes na cu cierto acuerdonan di Paris nan ta bisa, dus e paisnan latino mester tene cierto acuerdo di Paris, mester tene nan mes na dje. Pero tin un dilema entre paisnan cu e acuerdo aki, dus tin chens cu mi no sa si ta wordo firma, paso China ta para einan tambe cu otro dealnan y ta bisa Europa no mester di di nan ta bisa e Latinoamerica no mester di Europa. Nos ta na Inglatera, Ford Mustang Mach-E ta bira e prome auto na Inglatera cu ta haya permiso oficial pa core legalmente, dus ta e auto cu ta core su so, self-driving cars. Nan ta usa e prome auto cu ta pasa e test na Inglatera ta Ford Mustang Mach-E. Kedando na Inglatera, Wimbledon final a tuma lugar, hopi fanatico di tennis a wak e weganan. Novak Djokovic ta perde di Carlos Alcaraz, un hoben cu ta gana e Wimbledon den damas Marketa Vondusa, Vondusova, excuse me, den hende muher den damas. Tremendo wega si. Mi ta na Amsterdam, kinan capital cu ta cumpli 40 aña awe como capital di Hulanda. Lo bo bisa, huh, con por ta? Amsterdam ta celebra apenas 40 aña di ta oficial capital di Amsterdam. Esei ta raro, pasobra semper bo pensa ku Amsterdam tabata kapital pa hopi aña kaba i di unda esaki ta bin 40 aña apenas, paso bueno, parse ku nunka nan no adapt'é e koning Willem I, dus eigenlijk Hulanda tabata biba semper sin niun kapital ofisial. Te ku 40 aña pasá nan a pasa esaki den grondwet, nan ofisialisá Amsterdam. Zeker ku Oranjestad mes tin mas hopi aña ku Amsterdam komo kapital ofisial. No? Na 1983, riba fecha aki tabata e promé biaha ku Amsterdam a bira ofisial kapital di Hulanda. Semper nan a bisa e ta kapital, pero nunka nan ofisialis'é. Mi ta bai Miami bek ayer anochi Fort Lauderdale den e stadion grandi na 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 unda ku bueno 20.000 hende tabata te presente na unda ku Lionel Messi a wòrdu presentá dilanti su fanátikonan di Inter Miami. Hopi awa yobe si nan mester a pèrdè para e show basta rato despues ku e asina e presentashonnan por a sigui mas di 20.000 hende i Messi a haya su shirt i asina tambe duna un speech i etcetera. I a presentá su mes dilanti fanátikonan di futbòl di Inter Miami na e stadion di Fort Lauderdale na Florida. Yes. Esei ta nos Cool FM News Update perato aki, right here na Cool FM. Alex?